Hola niños y niñas de primero básico. Bienvenidos a las actividades de la semana del 13 al 17 de julio en la asignatura de Ciencias Naturales. Esta semana vamos a trabajar con la alimentación de los animales. Para esto vamos a abrir nuestro texto del estudiante en las páginas 60 y 61. Dice acá, ¿de qué se alimentan los animales? Los animales se agrupan de acuerdo a su tipo de alimentación. Es decir, que de acuerdo a su tipo de alimentación podemos clasificar a los animales en 3 grupos. En estas 2 páginas vamos a trabajar con 2 de estos grupos. ¿Ya? Acá si se fijan, el oso panda y el loro, ¿de qué se están alimentando? Vemos que el oso panda se está alimentando de hojas, ¿no es verdad? Y el loro se está alimentando de plantas también. Puede ser de las semillas o las flores, o también puede ser de los frutos. Cuando los animales se alimentan exclusivamente de plantas, ya sea hojas, semillas o frutos, se les llama herbívoros. ¿Ya? Entonces, el oso panda y el loro en este caso son animales herbívoros porque se alimentan exclusivamente de plantas. ¿Ya? En la página 61 tenemos otro grupo de animales. Si ustedes se fijan, arriba hay un guepardo, abajo hay un lagarto y una garza. Si se fijan, el guepardo se alimenta de animales que son mamíferos, igual que él. El lagarto se alimenta de insectos, ¿cierto? Y otros animales más pequeños, mientras que la garza se alimenta de peces. ¿Qué tienen en común estos 3 animales? Que se alimentan de otros animales, ¿ya? Entonces, cuando los animales se alimentan exclusivamente de otros animales, se les llama carnívoros, ¿ya? Entonces la palabra carnívoro no significa que comen carne, significa que se alimentan de otros animales. Entonces ya vimos 2 grupos de animales de acuerdo a su alimentación, los animales herbívoros y los animales carnívoros. Ahora vamos a dar vuelta a nuestra página a las 62 y 63, donde vamos a ver el otro grupo de animales. Acá tenemos el tercer grupo de animales de acuerdo a su alimentación. Tenemos de ejemplo 2 animales que es el oso pardo y el zorro. Si se fijan, el oso pardo en la primera imagen se está alimentando de plantas. ¿Lo ven? Aquí. Se está alimentando de plantas. Mientras que acá en la imagen de abajo, ¿de qué se está alimentando? De un pez, es decir, de otro animal. En la página contigua, en la página 63, tenemos el zorro. El zorro arriba se está alimentando de un animal y abajo se está alimentando de frutos y de plantas. Entonces, cuando los animales se alimentan de plantas y además de otros animales, se les llama omnívoros. ¿Ya? Otro ejemplo de un animal omnívoro puede ser un perro o un cerdo, ya que ellos se alimentan de plantas y además de otros animales. Dice acá, comenta, esto lo vamos a comentar en voz alta. Nombra otro animal para cada grupo. Van a nombrar, junto con el adulto que están, por supuesto, otro animal que sea herbívoro, otro animal que sea carnívoro y otro animal que sea omnívoro. ¿Ya? Luego van a responder también en forma oral, por supuesto, la pregunta número 2, que dice, ¿a qué grupo pertenecemos los seres humanos?
piensen de qué se alimentan ustedes y respondan a cuál de estos 3 grupos creen ustedes que pertenecen, al grupo de los herbívoros, de los carnívoros o de los omnívoros. Para finalizar con las actividades de los textos, vamos a ejercitar lo que acabamos de aprender en nuestro cuaderno de actividades o cuadernillo. Lo vamos a abrir en la página 33. ¿Qué es lo que vamos a hacer en esta página? Vamos a reforzar lo que acabamos de aprender, es decir, vamos a identificar a qué grupo pertenece cada animal de acuerdo a su alimentación. Tenemos entonces acá arriba una iguana que se está alimentando acá. Al lado tenemos un koala que también se está alimentando. Acá tenemos unas aves y un cerdo. Tenemos 4 animales y en el centro tenemos los 3 grupos, carnívoros, herbívoros y omnívoros. Ustedes van a unir desde estos circulitos con cuál de los 3 grupos pueden relacionar cada uno de estos animales. Como son 4 animales y hay 3 grupos, por supuesto que uno de esos grupos va a quedar con más de un animalito unido. ¿Ya? Esa es la forma en que vamos a ejercitar lo que acabamos de aprender. ¿Qué aprendimos entonces en la clase de hoy, de esta semana? Aprendimos que los animales se pueden agrupar o clasificar de acuerdo al tipo de alimentación que tienen. ¿Ya? Entonces, de acuerdo al tipo de alimentación, los podemos clasificar en 3 grandes grupos. Uno de ellos son los animales herbívoros. ¿Recuerdan cuáles son los herbívoros? Muy bien, son aquellos animales que se alimentan solamente de plantas, ya sea de sus semillas, de sus frutos o de sus hojas, pero solo se alimentan de plantas. El otro grupo son los animales carnívoros. Recuerden que los animales carnívoros se alimentan exclusivamente de otros animales, de nada más, solo de otros animales. Y por último tenemos el tercer grupo, que son los denominados omnívoros. Los animales omnívoros se alimentan entonces tanto de plantas como también de otros animales. ¿Ya? ¿Qué es lo que van a hacer ahora? Van a responder el cuestionario número 2, que está en el aula virtual en la asignatura de Ciencias Naturales, llamado Alimentación de los animales. Acá ustedes van a ejercitar y demostrar cuánto aprendieron en la clase de esta semana. Eso es todo entonces. Espero que estén muy bien. Les mando un abrazo gigante y nos vemos pronto. Chao.